رقي الناس بالقيم وبالآداب والشيم، وكل حضارة قامت على الأخلاق والنظم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، الوقت من ذهب. Okto hoóde yián, thaim hoóde yián cúnar dóilla. بل الوقت أغلى من الذهب. Thaim hoóde yián cúnattu aró moónga. Kiyólla cúna zailé goi, cúna ammatta aní fare, ammatta zoma gorí fare kiniyóre. Kintu ze thaimman zabogói, é thaim zailé ammatta nuabó. Fottí din biyáne din zibá aiyé, íbaye hoóde, يا ابن آدم اغتنمني فإني إذا ذهبت لن أعود. Ó boni Adam, añáre hamai loi bála ham goríyoré, aññí zailé goi ammatta nuaiccúm. Októre Allah subhanahu wa taala bicí tazim goijjé, bicí dam diyé, okto loi, okto loi hosóm háiye, fójoror thaim loi, asóror thaim loi, raitor thaim loi, duhar thaim loi, Allah subhanahu wa taala hosóm háiye. Allah subhanahu wa taala moklukat loi hosóm hái faribó, kintu insáne Allah baade honíkkar loi, honíkkar nam loi hosóm hái no faribó. والفجر وليال عشر. والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، والضحى، والليل إذا سجى. Báiyain, e okto, thaim insánor umoror bútore, insánor háyat thaim hodin. Thaim zailé goi insánor umor zargói de. E thaimor babote, umoror babote, Allahu subhanahu wa taala hácoror kiyamotor din, hácoror maçor mazé sual goríbou. Hádis córifor mazé aiyér, لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع، وفي رواية عن خمس. Inor bútore عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه. Allahu subhanahu wa taala umoror babote, zindigir babote sual goríbou, hoçé hóros goijjó ó boni Adam, tuáñre 8 bosór, 70 bosór thaim di, umor di, iín hoçé hóros goijjó? Ki Allar taator mazé goijjó, ki náki Allar naformanir mazé goijjó? Yá baade hás goríyoré juwan halor babote sual goríbou. Juwan hal, bolor hal, sehétor thaim, iín hoçé hóros goijjó? وعن شبابه فيما أبلاه. Juwan hal yián hoçé hóros goijjó bái? Ó banda, tuñí juwan hal yián hoçé hóros goijjó? Baade yá bái, ó báiyain, thaim iín zargói de ar nuabó. Ótolla keén gorá foribó? Thaim iín istiglal goró. Thaim iín Allar etaator mazé istiglal goró. Allar razir mazé hóros goró. Nuwas, fañs ottó nuwas thaim mozin foró. Endilla Kuran Córif foró. Rosul sallallahu alaihi wasallam Kuran Córif foribálla hás gorér, اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Tuáñra Kuran foró, e Kuran tuáñralla buli kiyamotor din cúfaric goríbou jonnotot gólibálla. Endilla zikir goró, Allar zikir goró. فاذكروني أذكركم. Allar zikir, añára Allar zikir goillé Allah subhanahu wa taala añárar zikir goríbou. Rosul Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. Zikir gorédde manúic íbaré loi, ar zikir nogorédde manúic íbaré loi mesal ki? Mora loi zinda loi. Endilla mesal, zibá niki zikir gorér, Allar zikir gorér, íbar mesal óilde zinda manúic. Zibá niki Allar zikir nogorér, íbar mesal óilde mora manúic. Ótolla báiyain, zikir hoóde yián fottí thaimor mazé goró. Fottí hálotor mazé goró, honó muckil nái tuáñttu zikir goríbálla, zikir goitté honó duk nái. Gúmottu uththó azkar, gúmottu azkar istiqaz foró, الحمد لله الذي أحياني بعدما أماتني وإليه النشور. Yá baade zudi fojoror agottú uçí faille aró bála óibo, du rakát nuwas foró, witiror nuwas san fojoror agottú foró. Fojoror nuwas fori baade azkarus salah foró. Yá baade azkarus sabah foró. Yá baade hamot zailé goi, ham gorí boicé tuñí zikir gorí faribá, muckil nái. Ham gorí gorí zikir gorí faribá. Tuáñr thaim yián hoçé hóros ór? Allar etaator mazé, alhamdulillah. Toi yá baade ó bái, thaim ziín asé iín báiyaindór musáadar mazé hóros goró. Honó uggwá bái tuáñr hájotor mazé aiccé, tuñí íbar fúañti zaiyóre, íbar hídmot goró. Masalan, biyar mazé tuáñra lager, íbar fúañti duñriyóre íbare biyar mazé musáada goró. Rosul Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, "من كان في حاجة أخيه المسلم كان الله في حاجته." Allahu Akbar. Ze niki ek bái ar bái, musolman báiyor, ek bái ar báiyor hájotor mazé soille, táikke, hídmot goijjé, Allahu subhanahu wa taala íbar hájotor mazé óibo. Allahu subhanahu wa taala beggúnore toufik douk bála bála ham goríballa. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رقي الناس بالقيم وبالآداب والشيم، وكل حضارة قامت على